Malawi Brief. Ndi nthawi ya nkhani masana pa ZBS lero pa 11 December 2025. Pangani subscribe, like, share, komanso comment. Mzinda wa Lilongwe mulibe magetsi kutsatira kugwa kwa mapolo amagetsi ndinso mitengo kamba ka mvula yamphamvu ndi mphepo zomwe zinalipo usiku atha. Mneneri wa Eskom Apirirani Phiri wati kampani yatumiza kale akadaulo kukakonza mavutowa, koma bungwe logula mdziko lino la Kama lati kuzimazima kwa magetsi kunkilankila m'masiku akudzawa ndipo lapempha Eskom ndi okhudzidwa ena kuti ayike pamaso pa nkhaniyi. Chisomo Chingwalu ali ndi ripoti ili kuchokera ku Lilongwe. La kuzimazima kwa magetsi lakhudza madera ambiri a mu mzinda wa Lilongwe potsatira mvula yamphamvu ndi mphepo yomwe yaononga zipangizo za bungwe logulitsa magetsi la Eskom. Mneneri wa bungweli Apirirani Phiri watiuza kuti kampaniyi ikuchita chothekera kuti ikonze vutoli komanso kupeza ndondomeko zina zoonetsetsa kuti anthu ali ndi magetsi nthawi zonse. Tikudziwa zomwe zachitika ku Lilongwe kuti mvula yamphamvu komanso ya mphepo yaononga katundu wambiri kuphatikizapo mapolo amagetsi athu, matransformer komanso nthambo zomwe zimanyamula magetsi. Vutoli ndi lalikulu ndithu kwambiri, koma tikunena pano akatswiri athu ma engineers ndi ena alikale kalikiliki kuonetsetsa kuti ntchito imeneyi igwirike mwansanga. Koma mkulu wa bungwe lomenyera ufulu wa anthu ogula la Kama a John Kapito wati vuto lomwe lawagwera Malawiri likungonjezera lomwe lakhala lilipo kale ndipo izi zikusokoneza ntchito za malonda. Akapito ati bungwe la Eskom likuyenera lipeze njira zokhazikika zothetsera vutoli. Kuti vuto kozera ipeyo sema blackouts amene apangike chifukwa cha mapolo yetu kumbuyo konsept ndi ma blackout ataliso kwambiri pakale panotokana nawo ma blackouts kwambiri ndi kuti ma blackouts onse timakana kumbuyoku anali chifukwa cha mitengo omapolo amene alikuwa nawo. Mkulu wa nthambi yoona za nyengo ndi kusintha kwa nyengo Aluse Mtilatila anatiuza kuti mvula yamphamvu ipitirira kugwa madera ambiri zomwe zikuika pa chiopsezo zipangizo ndi katundu monga wa Eskom. M'malo mwa Zodiac ndine Chisomo Chingwalu. Yemwe akumaliza ntchito yake ngati kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi Yoichi Oya wapempha kusintha kaganizidwe pakati pa nzika mdziko lino kuti Malawi asinthe pa chitukuko. Oya atsindika kufunika kokhazikitsa komanso kugwiritsa ntchito nsanamira za chitukuko monga maphunziro omwe ati ndi ofunika pokwaniritsa masomphenya a dziko lino. Poyankhula pomwe amacheza ndi atolankhani ku nyumba yawo, Oya ati nsopali zambiri zofunika kuchita pofuna kuthana ndi katangale mdziko lino ndipo ati dziko lino lichitimikenso ntchito yothandizira ana kupeza maphunziro mosavuta komanso chakudya mwazina. Imon Piringu walemba ripotili. Nthawi yogwirira ntchito ya Yoichi Oya ngati kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi tsopano yafika kumapeto atagwira ntchito pa udindowu kwa zaka zitatu ngati mbali yotsanzika. Kazembe wa dziko la Japaniyu lachitatu madzulo anayitanitsa ena mwa atolankhani mdziko lino kuti acheze nawo koma anafotokoza mozama momwe wakhalira mdziko lino. Oya anavomereza kuti pali ubale wamphamvu pakati pa dziko lawo komanso dziko la Malawi omwe akuti ukuchoka mu 1964. Iwo anafotokozapo za zitukuko zosiyanasiyana zomwe boma la dziko la Japan lakhali kugwira mdziko lino pa nthawi yomwe iwo anali kazembe, kuphatikizapo kumanganso mulatho watsopano wa Lilongwe. Iwo komabe adandaula ndi kukhala moyo ovutika pakati pa anthu omwe anathawa mayiko awo, kuphatikizapo kuchuluka kwa anthu kumalo adzaleka mboma la Dowa zomwe akuti ndikupherana ufulu. Iwo apemphanso kuti malamulo okhudza anthu a mtundu akonzedwe mdziko lino. Oya anatinso ndi maloto awo ataona nzika za dziko lino zitasintha kaganizidwe komanso kuti dziko la Malawi litayamba kukwanitsa kulimbana ndi katangale zomwe akuti zitha kuthandiza kutukula pa chuma. Potsiriza, Oya ati kazembe watsopano wa dziko la Japan afika mdziko lino pakati pa mwezi wa Januwale chaka chamawa. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Imon Piringu. Bungwe lomenyera ufulu wa anthu othawa kwawo la Inua Advocacy lauza nthambi yoona za anthu othawa kwawowa
kuti lichitepo kanthu ndi kuwapatsa chilolezo choti adzikhala mdziko lino ngati othawa kwawo. Mneneri wa bungwe la Inua Advocacy ya Brenda Buliani wati kwa zaka zisanu zapitazi palibe munthu othawa kwawo yemwe wapeza chilolezo chotero. Iwo ayankhula izi ku Lilongwe pa msonkhano omwe anachititsa wofuna kukambirana za mavuto omwe anthu othawa kwawo amakumana nawo komanso kufuna kupeza mayankho. John Paul Kayuni ali ndi nkhani yonse. Inua Advocacy lomwe limamenyera ufulu wa anthu othawa kwawo ladandaula ndi kuchedwa kwa adindo kupereka kalata zololeza anthu othawa kwawo kukhala mdziko lino, refugee status pa Chingerezi. Malinga ndi bungweli, kwa zaka zisanu zapitazi palibe munthu othawa kwawo yemwe wapatsidwa chilolezochi mdziko lino. Mneneri wa Inua Advocacy Brenda Buliani wati izi ndi zodandaulitsa maka potengera kuti zikuchitika pomwe adindo achita ndondomeko zonse zoyenerera kuti apereke chilolezochi. For now it's been about 3 years since the last time. Iwo apempha boma kuti lichite changu ndi kupereka kalatazi kwa anthu othawa kwawo. Malinga ndi bungweli, ndondomeko zonse zoyenereza kuti apereke chilolezochi kwa munthu zimayenera kutenga miyezi 6 kuchokera pa tsiku lomwe wakumana ndi akuluakulu a nthambi yoona za anthu othawa kwawo. Koma pomwe izi zakhala zikuchitika kuchokera mchaka cha 2019 kufikira pano palibe munthu othawa kwawo yemwe wapeza chilolezochi. Malinga ndi kaundula wa bungwe la mgwirizano wa maiko onse loona za ufulu wa anthu othawa kwawo, ku Malawi kuli anthu othawa kwawo oposera 21,000. Ndine John Paul Kayuni. Phungu wa dera la Mpamba ku Nkatabe wasankha kukondwerera Khrisimisi ndi anthu ake mnjira yake. Wagula ng'ombe kuti kuderalo kukhale phwando tsiku la Khrisimisi, pomwe phungu uyu a Jacob Ntambalika kuganiza kuti kugwiritsa ntchito 14 million kwacha mnjirayi ndi kopindulira anthu amderali. Senior Chief Timbiri yawakumbutsa kuti asayiwale zachitukuko. Nobeti Mzembe ndi mtolankhani wathu ku Nkatabe. Kuyankhula pamwambo wopereka ng'ombezi kwa anthu mdera mfumu Timbiri kulikulu la mfumu iyi kumpamba mboma la Nkatabe, phungu wa kuderalo a Jacob Ntambalika anati ng'ombezi zigawidwa kwa mafumu onse akuderalo ndipo azazipha pa tsiku la chisangalalo cha kubadwa kwa Ambuye Yesu pa 25 Disemba chaka chino, posangalala limodzi ndi anthuwa komanso ngati njira imodzi yoyamikira anthuwa kamba kumvotera kukhala phungu wawo. Ndabwera ku constituency kwanga kuno Nkatabe Mpamba constituency kuzapereka ng'ombe kwa mafumu. Tinagula ng'ombe 11 kuti nthawi ya Christmas anthu a Senior Chief Timbiri apange Christmas pophika nyama ya ng'ombe. So tabweresa ng'ombe 11 zimene tizigawe madera athu onse kuti anthu Christmas nawo sasangalale apange maphwando mudera lathu lino. Mfumu Timbiri ya kuderalo yamikira phunguyu kamba kakupereka ng'ombezo zomwe ati zithandiza kulumikiza anthu onse kukhala pamodzi mkusangalala limodzi posatengera kusiyana mndale. Jacob Ntambalika kuwa MP wa dera lino chamkome iyo kuona kuti vanthu tamsankha kuti waje pampando kuti tumikiya ntchito za chitukuko. So kwa kwisi tiwakuonga kuswese ya Mpamba ikali munthu asane wamchitiya umamba muno mnyako paka utuza kwa ziwonga chifukwa anyake nyanga ngatoliya kuchifukwa kuti pakuti haona bwa wina bweno azamuhonga mafumu panyaka azamuhonga vanhu kwenkuhonga chakuonga pa chinthu choyiyo wayembekezi yangacha kuti chingamchitikiya. Komabe mfumu Timbiri apemphanso phunguyo kuti asayiwale udindo wake wokwanitsa zitukuko zomwe anthu anamvotera kuti achitire kuderalo. Malo mwa Zodiac mboma la Nkatabe ndi Nobe Tamba Mtuva Mzembe. Mchigawo chakumpoto zati zikulephera kulipira chiphaso cha 1.9 million kwacha ku bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA pakuti phindu limene amapeza sili kugwirizana ndi ndalama zimene amagwiritsa ntchito. Mmodzi mwa olemba nkhani ku wireless ya Madera ya Likoma Oliver Malibisa wayankhula izi dzulo ku msonkhano wa anthu olemba nkhani umene nduna yofalitsa nkhani inakonza ku Mzuzu. Nduna yofalitsa nkhani ndi luso lapamwamba Shadrack Namalomba yati ikudziwa kuti nyumba zofalitsa nkhani zikukumana ndi mavuto azachuma koma yapemphabe kuti azitsatira lamulo. Temwe Nyerenda anayankhula ndi Amalibisa. Sisi athu amene timalipira BT Community Radio, ma national radios ndodula kwambiri. Bola mwina ma national radios kunena kuti mwina amakhani malonda ambiri amene amatolera
mwina pamatha mwezi pa desk pawo pamakhala kuti mwina palo wako ndalama yochuluka koma community radios kuti timakulutsa kwina kwacho na kuti mwina malonda pamatha sabata ija malonda mwina kwangopeza malonda mwina anthu amodzi kapena awiri kuwerengera financial status ndiyo chepa kwambiri ndeno ndi ma license mena akubwera pakali pano pakuchoka ku Macra ma license akudula kwambiri mopa tumalipira so $, wasunga kale tikasunguna $, wamakhala kuti ndalama yochuluka makwacha ndeti mapempha unduna ofalitsa nkhani una kuti mwina utakhala koni nthawi yochedzako ndi Macra kuona kukambirana kuderana ako ndithu pamene pomawu kapena kuswana kwa mutu kunena kuti tipange motani poganiziraso ma community radios izize zimachitika nthawi ndi nthawi nchifukwa chake ma community radios amapezeka kunena kuti mwina akuswa malamulo ena ndiyena koma sikumakhala kunena kuti kukonzekera koma kumakhala kunena kuti nangatipanga bwanji. Poyankhapo Anamalomba anavomereza za mavuto amene nyumba zofalitsa nkhani zokumana nazo koma anapempha nyumbazi kuti zikhazikitse njira zimene angapezere thandizo la ndalama. Panali mavuto amenenso amafotokoza mavuto amene akuti kusowa kwa ndalama mavuto akuti katundu amene amagwiritsa ntchito mwina mwake samapezeka mala muno komanso kuti no angathe kwalipira chinyamata amene amagwira ntchito mmene kumakhala kovuta komanso mwina njira zamakono kuphunzira njira zamakono kumakhala so kovuta ndiyeno tinaonikira naso mavuto tithandizana kuti ikakhala za ndalamazi taonani kuli 5 billion fund komanso muthu malimba ma concept makampani zimene ndinazinja kuti takhalani pansi ndomagulitsa district yanu izi ndi njira zinaso zimene mungapeze ndalama zizaza kuti capacity yakuti anthu taphunzitse tauza Macra kuti apange ndondomeko kuti aphunzitse amene angamatikonzere machine ma community radio mwathu komanso zakuti welfare fopaneso nkhani ya welfare yakuti welfare yathu anyamata amene amagwira ntchito memo sili bwino ya ena ali paungo osalandiaso ndi salary yomwe amangopita odzuka mama opita umene kuja chimene amadalira mwina ndi allowance kamene amati akapita kukatola nkhani komanso mwina kutola nkhaniko mwinanso samapitako amapita ndi mabwana awo iwo umangokhala pachani pa radio paja tepano kuti tione kuti bwinobwino ifa kumene kuphwanya malamulo. Mwambo unabweretsa pamodzi nyumba zofalitsa nkhani za madera, nyumba zina zofalitsa nkhani za mchigawochi ndi akuluakulu ofalitsa nkhani a mchigawo chakumpoto. NBS Bank yati ndikofunika kuti amayi adzipeza upangiri woyenera pa utsogoleri kuti adzitha kugwira ntchito zosiyanasiyana mwa ukadaulo pamodzi ndi abambo. Mkulu wa banki yati Mwanisi Mwaka wati nchifukwa chake banki ikutukula ogwira ntchito ake omwe ndi amayi kuti akhale ndi upangiri woyendetsera maudindo omwe ali nawo ku bankiyo. Asimwaka anena izi usiku athawu ku Lilongwe pamwambo wopereka certificate kwa amayi omwe amaliza maphunziro a utsogoleri omwe akhala kuchita kwa miyezi 3. Tinaona kuti ndichofunikira kuti azimayi amene ali ndi maudindo kale mbanki koma pasidwe maphunziro ena apadera kuti athe kugwira ntchito yawo bwinobwino komanso athandize potukula banki. Ifeyo ngati NBS Bank timazindikira kuti pali zina zomwe mzimayi amafunika aphunzire kuti akathe kugwira ntchito bwinobwino ndi azibambo. Nde chinali chofunikira kuti tiaphunzise. Sono maphunziro awa ndi othandizira kuti iwowo ndi azibambo pogwira ntchito athe kugwirira ntchito limodzi bwinobwino onse akhale ndi kuziwa o kuzindikira kofanana, so kukhala ngati kuti osapasidwe ngati mpata ofanana kuti athe kukwera pa ntchito yawo. Mmodzi moyendetsa ntchito za NBS Bank mchigawo chakumwera ndi kummawa omwe anachita nawo maphunziro a Dundwa Sejere wati maphunzirowa analidwe opindulitsa. Taphunzira kuti kodi kukhala mtsogoleri wabwino ndikotani kuyang'anira matimu osiyanasiyana, matimu omwemo muli azibambo, muli ena achichepera, ena anthu akulu oposa ifeyo, ndiye kuyanjanitsa anthu amene wakukhala pamodzi ndi kuchigwira chinthu chimodzi chimene abanki afuna kuti tichigwire ngati atsogoleri. Ndi chinthu choti chikakhala chophweka chifukwa tadziwa amene tingayankhule anthu mosiyanasiyana, kumuphunzira munthu kuti kodi munthu ameneyo ndimuyankhule bwanji kuti atipindulire ngati banki, tigwire ntchito motani, tigwirizane manja motani. Ndi maphunziro amakhala osowa mukudziwaso kwathu kuno, koma ichichi chakhala ngati chatimemeza kuti ayi ndithu tili nako kothekera
mantha atichepera, talimba mtima kutsogolera ndithu ndi ma techniques amene taphunzira pa maphunziro amenewa. Ndi maphunziro oti takhala tophunzira miyezi yokwana 3. Jaji wa ku High Court Mzondi Mvula wati milandu yogwirira ana ikufunika kuyamba kuyiwunika bwino chifukwa pali zina zomwe zimachititsa kuti munthu osalakwa alandire chilango. Amvula anena izi pamwambo okumbukira tsiku loona za ufulu ku ndende ya Maula ku Lilongwe. Iwo anati mbuyomu pa milandu 30 yomwe inali mu khoti lawo 8 ndi imene oganiziridwa anapalamula mlanduyo. Ndipo wapampando wa bungwe la National Advocacy Platform a Benedicto Kondowe wati pakufunika kuti magulu okhudzidwa awunikire ndi kukonzanso malamulo oyenera pa nkhani. Kenford Ndima ali ndi ripoti. Jaji Mzondi Mvula yemwe anali mlendo olemekezeka pamwambowu anati milandu yogwiririra ana ikufunika kuyiwunikira bwino pofuna kupewa kuyika mndende anthu osalakwa. Amvula anati pofuna kupewa izi maiko ena amachita kafukufuku wa chipatala wa DNA ngati mbali imodzi ya umboni wa milanduyi. Iwo anati nthawi ina mbuyomu khoti lawo inamva milandu 30 koma mwa milanduyo 8 yokha ndi omwe oganiziridwa anapalamula. Jajiyu amayankhula izi pothirapo ndemanga pa nkhawa zake aidi ena kuti malamulo ena amakondera amayi komanso atsikana. Ndipo wapampando wa bungwe la National Advocacy Platform a Benedicto Kondowe wati malamulo ena omwe dziko lino likugwiritsa ntchito ndi akali ofunika kuwasintha. Udindo wa khoti mukayang'ana ndime ya 9 ndipo tambasulira malamulo. Iwo osanga konze malamulo ayi chifukwa ndi zimene zonse zili mu nthambi ya parliament. Ndi chifukwa chake mawu amene adanena kuti pakhale kuwunikiranso umene uli udindo wa lawyers komanso amene timamenyera maufulu ndi nkhani yofunikira kwambiri kuti malamulo ayang'aniridwe. Padakali pano mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la Paralegal Advisory Service Institute a Alfred Munika wapempha oweruza milandu m'mabwalo a milandu ang'onoang'ono kuti adzipereka zilango zina pa milandu ing'onoing'ono kupatula kuti munthu akakhale ku ndende. Pali zilango 14 zimene akoze usankhapo kuti apereke komano mamagistrate ambiri akungosankha izicho zotipita ku ndende ukaseweze kalavula gaga. Koma pali zilango zosiyana ngati ukaidi wakunja. Kuchuluka kwa akaidi ndende komanso kukhalitsa kudikira milandu ndi mavuto omwe boma alipempha kuti likonze ngati mbali imodzi yopititsa patsogolo ufulu wa akaidi. M'malo mwa Zodiac ndine Kenford Ndima. Timu ya Moyale Barracks yomwe imadziwika bwino kuti Lions of Kaning'ina dzulo yakwanitsa kupeza mapointi 3 ofunika kwambiri itagonjetsa FCB Nyasa Big Bullets pa bwalo la Mzuzu. Moyale Barracks inapeza zigoli zonse ziwiri kudzera mwa Lamek Miti mu gawo loyamba la masewero yemwe analasa Khoka pa mphindi ya 34 ndi 44 zomwe zinawapatsa mpata wotsogola ndi zigoli ziwiri. Malinga ndi othandizira mphunzitsi wa FCB Nyasa Big Bullets Gilbert Chirwa, timu yawo yazika yokha m'mavuto polephera kuteteza bwino. Wila Ephraim walemba ripoti ili. Kuzasintha mbali golo 2-0. Timu ya Moyale Barracks mikango ya Kaning'ina yakwanitsa kupeza mapointi onse 3 ofunika kwambiri itagonjetsa FCB Nyasa Big Bullets pa bwalo la masewero la Mzuzu. Moyale Barracks yapeza zigoli zonse ziwiri kudzera mwa Lamek Miti gawo loyamba la masewerowa zobwera pa mphindi 34 ndi 44. Malingana ndi othandizira mphunzitsi wa timu ya Fuko FCB Nyasa Big Bullets Gilbert Chirwa wati timu yake yazika yokha m'mavuto polephera kuteteza bwino. Tinalolanza tuwa kuti achinye zigoli somwe ndimaona ngati zinazo tikaenda kupanga defend. Maso ifeyo tinatapa create machance andena amene okwana mwina 4 amene sinagwisa ntchito kuti tikhale zigoli. Bila pamene wafika apa mpoti machance taena kuphunzira kuti tizitha kuchinya ndi zosakhala bwino pepani masapota zathu. Kulephera kupambana masewero alero kwachepetsa mwayi wa timu ya FCB Nyasa Big Bullets okhala akatswiri am 2025 TNM Super League popeza angotsala ndi masewero 3 okha. Komabe Bullets ikutsogolerabe mndandanda wa matimu mu TNM Super League. So ndi pamapeto pa nkhanizi